a chroeso i sesiwn arall o Elan yn Hollie a Trauma. Mae'n blesed i fi wei bod fi cwmni Adwaith ar gyfer y sesiwn yma. Helo girls, chi'n iawn? Hello, you're very good. Good, good. Gwenllian a Hollie yn edrych yn hyfryd yn ngardd Gwenllian, efe? Yeah. Lovely. A Heledd. A Heledd yn Llundain. Gobeithio bod y tair o'ch chi'n okay. Cyfnod clo di bod yn okay, dych chi? Yeah, I'm right. It's boring, ond getting through it. Yeah. Da iawn. Falch i glywed. Cool, so yn y sesiwn yma heddi, ni'n mynd i fod yn sôn am amryw o bethau. Fe sy'n bod yn neis am y sesiwn yma yw bod ni'n edrych nôl ar dechrau'r band a fel sut fe chi wedi bod lan i dros y blynyddoedd diwetha. Ond hefyd, mae'n exciting iawn achos ni'n mynd i fod yn sôn am zine chi wedi bod yn creu gyda Merched yn ei Music, sef prosiect cerddorol sy'n cael ei redeg gan Maes B. So ie, fi'n edrych mlaen i sgwrsio am hwnna hefyd. Ond nawn ni ddechrau yn y dechreuad pan nath Adwaith ffurfio. So, chi eisiau rhoi bach o gefndir i fi am sut nath Adwaith ffomio? Yeah, so, fi a Hollie wedi bod yn ffrindiau ers ages, os ni'n bach iawn. A nathon ni kind of dechrau jammo o stuff pan ni 15. Wedi like tygau cerddoriaeth o'i gilydd. Yeah. A nathon ni trial neud loads o covers ar y dechrau. Oedd e just ddim yn gweithio o gwbl. Yeah, so nathon ni dechrau fel ysgrifennu stwff dina ni. A wedyn nathon ni cwrdd â Heledd yn gig cynta ni yn y Parrot. A yeah, oedd hi'n wedi bod hi'n drummer a bod hi'n moyn ymuno. So, yeah, we let her come in. Oh, nice. Sorry. O'n i'n gwybod mai yn y gig cyntaf nath chi gwrdd yn y Parrot oedd hwnna, wrth gwrs venue amazing yng Nghaerfyrddin. A mae'r venue cerddorol yma'n bwysig iawn i chi fel band hefyd yn diwedd, achos dyma lle nathoch chi ddechrau. Ond oeddech chi'n mynd i lot o gigs yna cyn i chi ffurfio fel band? Yeah, byddwn ni heb yn band, like without the Parrot, literally. Yeah. Byddwn ni, like, o'n nhw'n rhoi gymaint o gigs Cymraeg mlaen. Byddwn ni byth di meddwl am beth i creu cyforiaeth Cymraeg heblaw bod y Parrot na i ni. Kind of mynd i. Pwy ydych chi'n weld yn y Parrot adeg hynny? Ysgol Yeah. Ysgol Sul, yeah. Castro. Well, that's kind of role name. Yeah. Bromas. Bromas, o'n i'n massive Bromas fangirls. Wow! Literally love Bromas. Captain Smith. Captain Smith, yeah, literally. Captain Smith is amazing. A fi'n cofio... royalty, rock and pop royalty yn y Parrot. A fel fi'n cofio rei ar y cychwyn pan nathon ni'n bwcio gigs fel twrw a stwff ar y pryd, a nathon ni ofyn i chi ddod lawr chwarae'n Dydd Music Cymru yn do. Yn eitha fel agos at y cychwyn, really, yn dyfedd y gig yna, yn y Castle Emporium. Chi'n cofio hwnna? Yeah. Oedd hwnna massive deal i ni. O'n i mor excited am y gig na. Ond fi jyst yn cofio gwylio chi yn un afo, cos o'n i wedi gweld chi, mae'n rhaid bod fi wedi gweld chi'n clwb cyn. A o'n i fel, oh my god, mor cool. Achos fel, ti'n mwyn, oedd e'n neis hefyd, achos oedd dim llwyth o bandiau gyda merched yn sort of torri trwyddo ar y pryd, a fel rhywun oedd yn bwcio gigs, oedd e jyst yn neis gweithio hefyd gyda merched, achos oedd e'n rhywbeth eitha pryn. Ydy hwnna'n, achos mae hwnna'n sort of yn treiddio mewn i lot o beth chi'n neud, ti'n gyda gigs ffem, chi wedi bod yn neud, a fel, hawliau merched, mae'n rhywbeth chi'n siarad yn agored iawn am hefyd. O'n i ddim mewn mwy gigs ffem a stuff yn bellach mlaen yn y sgwrs, ond achos yn fuan iawn ar ôl chi gychwyn, nathoch chi gael funding gan Horizons yn do? Pa mor bwysig oedd Horizons i chi ar y cychwyn? Oh, really bwysig. Yeah, a mae'r funding sydd â nhw mor handy i bands sy'n dechrau mas. Especially pan ti'n dechrau mas, chi'n neud gigs am ddim weithiau, 25 quid, 50 quid. A mae'n costi fel miloedd i recordo a PR a stuff. So,
Tymod, help na i cael amps a stuff yn ei fforddio o blaen. So oedd yn huge help i ni. Be sy'n greu hefyd am Horizons yw'r gigs chi'n cael mas ohono fe fyd, achos chi'n mynd i llefydd eitha bonkers fyd, nag ych chi? Heledd, ti'n cofio lle oeddech chi'n mynd i gigio adeg na? Be o'n i'n mynd i gigio? Cofio. O'n i wedi gwneud un really dda Festival No. 6. Oedd e fel blwyddyn mewn i'r band o blwyddyn ar y hanner falle. Gyda nhw fel llwyfan really dda yn y coedwig. Oedd hwnna'n really good gig. Gyda'r gig gorau, definitely, Rough Trade. Oh yeah, Rough Trade. Blwyddyn hyn. Un o gigs gorau fi, ever. Yeah, that's so good. More class. Oedd hwnna'n rhan o dathliad y Dydd Music Cymru hefyd, oedd e? Yeah. I think so. Wales Week in Wales London. Week, yeah. Wales Week oedd e. Wales Week in London, wrth gwrs, ie. Fi'n cofio fel, lluniau o'r gig yna, oedd yn clas. Fel, be oedd yr ymateb fel? Achos wrth gwrs mae chi wedi gigio lot yng Nghymru, ond chi hefyd wedi gigio llwyth, wel, basically, mewn gwahanol gwledydd rwy'n y byd erbyn hyn, ond fel chi wedi chwarae lot yn Lloegr hefyd, a mae pobl yn really love o music chi, a fel, mae fel bod, be chi'n meddwl yw'r atynfannau bobl, achos dyn nhw ddim weithiau'n deall falle be chi'n canu am. Mae fe rhywbeth really gwahanol. A fi'n meddwl bod y ffaith bod pobl ddim yn gwybod beth mae'r geiriau'n meddwl, maen nhw'n kind of interpret fe fel maen nhw'n moyn, a maen nhw'n kind of teimlo'r emosiwn o'r can, a kind of wneud stories yn pen nhw am be maen nhw'n meddwl yw'r can. Fi'n credu mae pobl yn hoffi pethau niche, chwa. And I think we definitely supply something different and niche. Fi'n credu mae'r fel cerddoriaeth yn eitha accessible hefyd, though. Fel, Dwi ddim yn fel pigeonhole i fel un genre. So fi'n credu mae pobl yn hoffi'r ffaith bod e'n gwahanol. A wrth gwrs, chi'n rhan o teulu Libertino Records, sy'n nawr ar Instagram, sy'n very exciting. I know, it's only taken rough for you. Mae timeline fi ar Instagram a just yn loads o posts gan Libertino. Ar Instagram nawr. So, ar reit ar y cychwyn, os ydych chi arwyddo gyda Libertino yn eitha cyflym yn dod sort of mewn i fodolaeth Adwaith, oeddech chi'n pretty quick i fynd at Libertino a wrth gwrs Griff Owen, y captain Adnon. Pam oedd hwnna'n bwysig i chi bod chi wedi gallu arwyddo gyda fe a bod yna sort of gyda chi? Oedd hwnna'n, achos mae'n berthynas really special yn diwedd. O'n i ffili credu fe. Fi'n cofio cwrdd â fe yn Caffi Nero. A nath ni gadael y meeting fel, what on earth has just happened? Nath ni un gig, a dde di danfon fel e-mail yn gweud bod e moyn sign on it. A oedd just fel... More lwcus, the timing, the whole thing. Oedd e just yn bonkers, achos nath ni byth dechrau'r band yn meddwl byddwn ni'n signo rhywun neu creu album neu beth. It was just like... fun, basically. Yeah. A oedd just Griff yn dod yn gweud bod e moyn sign on it, just yn kind of mind-blowing. Yeah, mae wedi bod literally help massive. Throughout the whole thing. Achos beth sy'n unigryw am Griff hefyd yw mae'r angerdd yna yn weladwy iawn. Yn ymwedig i rywun sy'n edrych o'r tu allan o deulu Libertino. Mae gariad tuag at yr act, mae'n signo yn amlwg iawn. Yn diwe, a fel achos chi oedd un o'r bandiau cyntaf, wrth gwrs, yn hefyd nath sort of ymuno ar teulu, so chi wedi bod na'r cychwyn i un, really. Ydych chi'n ddiolchgar i Griff te am sort of... Unbelievably. We couldn't thank him enough. Really. Fi ffili really roi mewn i geiriau. Mae'n mental. So, wedyn symud ymlaen, wrth gwrs, ar Horizons, a ddech chi'n gigio llwyth ar y pryd, a fel, ddech chi'n dod lawr i wneud gigs gyda ni yn Clwb Ifor Bach, drwy'r amser, oedd e jyst yn
joy wasad gwylio chi'n fyw. Ond wedyn nathach chi ddechrau strand o gigs o'r enw Fem. A oedd y noson cyntaf yn y Parrot, a ni'n ddiolchgar iawn os oedd chi ofyn i fi DJ ar y noson. A fi jyst yn cofio'r teimlad yna yn y stafell, oedd e'n eitha unigryw. A mae'n dimlad fi dal i fod yn cario gyda fi nawr, achos oedd e jyst y teimlad saff yna a'r thing yna o ferched yn dod at ei gilydd mewn lle man saff. Pam oedd e'n bwysig i chi bod chi'n cychwyn ar y strand yma o gigs? Achos, fi'n credu, yn ymwedig yn y scene Cymraeg, o ddim lot o kind of artistiaid benywaidd amgen i gael, really. Ti'n meddwl, Heledd, H.B. Morris, Gwenno, Annie Glass. Ond oedd rhan fwyaf o'r gigs o'n i'n gweld, Especially yn y Parrot. Just bechgyn i gyd. Yeah. So oedd e fel, nathon ni fynd am cwpl o flynyddoedd, ddim yn really meddwl byddwn ni gallu kind of dechrau band o neud e, achos o'n i byth yn gweld e ar llwyfan. So yeah, mae definitely angen fel safe space. Mae merched gallu mynd i chwarae neu just mynd i gigs a kind of teimlo fel bod nhw'n kind of belong somewhere. O'n i just eisiau creu rhywbeth with like young versions of us would feel safe in, chmo. Ie. A'r teimlad na hefyd o'r gynulleidfa'n edrych arnoch chi ar y llwyfan a bod fel, o, llai wneud hwnna hefyd, achos dyna beth yw e yn y bôn, really. Dyfa bod ti'n gweld y representation na o dy hunan ar y llwyfan, bach mwy. Achos athoch chi'n neud fideo yn do? Hwna nath, eich music video chi na sort of, efo hwnna nath sbardino, rai, ni'n mynd i greu noson. Nag oedd e hyn? O'n i just i gweld, I don't know. Wedyn y fideo? Ie, sy'n siŵr. I can't really remember the order and what happened, to be honest. Pryd oedd e rownd yr un amser? O'n i wedi gwneud y can. Ie, nathon ni'r can gynta. A wedyn, o'n i moyn kind of dechrau'r gigs ma, oedd yn kind of promoto artistiaid benywaidd. A wedyn, o'n i'n meddwl fel Fem, just yn kind of perfect title for us. A wedyn nathoch chi ddod efo lawr i clwb yn do, a nathon ni wneud, oedd, pwy yna, oedd Gwenno a Pat datblygu yn DJ o, oedd just yn epic. Class. Amazing. Like, just y ddwy ohonyn nhw'n DJ booth yn un afel. A wedyn, Marged, Serol, a chi, wrth gwrs, yn headliner. A mae'r noson yma, just, oedd e'n wicked nag oedd e. Just, y teimlad yna o comradri yn y stafell. Achos chi'n siarad lot yn dych chi amdano pwysigrwydd hawliau merched. Chi'n sort of yn teimlo bod yna ddyletswydd yno chi, achos bod da chi'r platform yma i rannu y safbwynt yna? Definitely. Fi'n meddwl, ni'n lwcus bod da ni platform i siarad yn byti stwff sy'n bwysig i ni. A mae fe'n just complete waste os chi ddim yn defnyddio'r platform na i siarad byti pethau sy'n bwysig. So yeah, newn ni neud na, trwy dau. A wedyn nath yr album ddod, a oedd e'n really exciting, achos oedd e'n album oedd ni, wel, pobl o fans yn really edrych mlaen at. Melyn, wrth gwrs, di dod allan, a ni'n gweld yn ddweud bod chi wedi bod yn auction off copi o'r vinyls, yn do? A roniwch pam chi wedi bod yn neud hwnna? I tarian Cymru, jyst i cael arian at PPE. Faint chi wedi casglu? Fi'n credu mae fe probably dros, lle, agos i 800. Wow. Fi'n meddwl, sa'i actually. Yeah, Ond oedd, ath rai nhw am like 160 quid. Yeah, mad. Absolutely crazy. Ath rai nhw am 120, 90, 80. So, ath nhw gyd am eitha lot. So, ni'n really surprised faint ath nhw am. So, gyda'r recordio'r album yma, chi'n gweud bod Horizons di helpu chi o ran fel prynu'r offer a cario yma fel a so be oedd y broses achos chi wedi bod yn gigio lot yn amlwg a chi'n
sgwennu lot gyda'ch gilydd. So be oedd fel y broses recordio? Lle nath chi'n recordio'r album? So ni wedi gwneud like couple of like singles yn like music box. Athyn ni I long wave studio fyd. But wedyn like the majority of it o'n i wedi gwneud yn Powys. Giant wafer. Yeah. Oedd fel residential studio yn gael basically nowhere. Yeah, class. Oh, cool. Oedd really nice cael y separation nawr byd tu fas. So Kind proper of computer. Rockfield vibes. Yeah. Similar vibes. Nice. O'n i just I wneud e mor gloi. Literally whacked out the song. Fi'n cofio trac o'r drums I gyd mewn fel un noson. Ie, oedd yna prif o. A wedyn o'n I just ddim yn neud unrhyw beth. Heledd wedyn just cael gwyliau. Yeah. A little break. Yeah, pretty much. Os ydych chi erbyn hyn, ydych chi'n, wel, cyn y clo mawr wrth gwrs, ydych chi'n sort of separated yn ddaearyddol. So sut nathach chi ffind yr amser I sort of fel dod, achos mae Heledd, wrth gwrs, ti'n Llundain a wedyn oedd Hollie yng Nghaerdydd, oedd Gwen yng Nghaerfyrddin. So sut ydych chi'n ffind yr amser I ddod at eich gilydd a fel ymarfer a sgwennu'r album, really? Especially ar y dechrau, fi'n meddwl, achos oedd rhai'r cneuon yn kind of reworked of some old songs. Okay. So oedd lot yn nhw wedi cael ei ysgrifennu pan o'n I dal yn ysgol a oedd pawb kind of gwmpas Cyfyrddin. Right. Ond yeah, just kind of music box neu kind of pirate studios yw'r go-to really in Caerdydd, kind of meet at the middle point. A kind of jam on Caerdydd usually. Nethon ni recordio'r album cyn fi symud I Llundain, nag o'n I? Just a half cyn. Yeah. So yeah, it's really handy really. yeah. Achos achos nôl yn 2018, wrth gwrs, dath yr album yna mas, ond wrth gwrs, nathach chi wedyn, blwyddyn diwetha, ennill y Welsh Music Prize am yr album. Chi'n dal I fod yn mynd fel hyn, chi'n siglo pen chi. A fi'n meddwl, siglo pen chi bob tro mae unrhyw un yn Manchester. Dwi'n beth ys na diwedd. Eto bod chi di ennill e. When you think about it now, yeah, honestly, like a couple of misoedd cynta, they're just fel, I ddim yn gofio fi'n neud un o fi. They're just more kind of mind-blowing. But Achos bod chi lan na gyda albums anhygoel, mae chael bod beauty am shortlists fel arfer yw, mae pob un sort of yn gallu ennill anyway, achos mae'n gyd yn albums ardderchog. So, pawb wedi yn wych I gyrraedd yr rhestr fer anyway, ond oedd y noson yna mor arbennig yn dod achos oedd just gwynebau chi, achos fi oedd yn cyflwyno noson nes I agor nes I weid melyn gan Adwaith. A nath chi'n symud, o'ch chi'n flyn. Dwi'n hollol gegno, da ni fel, come on! honestly, Beth oedd y teimlad na? Be oedd y teimlad na fel? Sa'n teimlo dim byd fel y blan, to be honest. Honestly, like, I've actually got goosebumps fi pan fi'n meddwl to it. Oedd just fel, I melted, I don't know, it was mad. I was just like, beth o'n mad, they just stood off stage and it was like pawb moyn interviews a sort, ti'n fel, I felt like Mariah Carey, ti'n oedd it just felt more weird, and well, oh my god, interview arall, oh my god, more weird. Oedd ddim amser I kind of letting it all sink in. Yeah. And oedd just teimlad like no other. Yeah. Oeddech chi'n teimlo pressure wedyn ar ôl hwnna fel, rhaid ni step o fel lan am yr album nesa, neu oeddech chi'n teimlo fel... Bach o pressure. Bach o pressure. Fi'n gyda, like, achos oedd y beauty o'r cyneuon nawr, o'n nhw wedi cael ei ysgrifennu with kind of no intention really of recording neu rhyddhau am an album stuff, oedd just fel, just ysgrifennu cyneuon. Fi'n credu, oedd y ffaith bod dim kind of gold yn oedd yn meddwl bod ni'n ysgrifennu cyneuon eitha free, I guess. Ond nawr, ni'n meddwl beth the next single a stuff, mae mwy o pressure I kind of ysgrifennu cyneuon sy'n really dda. A mae rhaid ni, I think, cymryd yr un approach, o just, if it sounds good in Heled's band yn Taliaris, mae'n mynd I swnio'n good in the studio, so just don't think about it too much. Fe dyna lle chi'n ei lot o sgwennu yn Taliaris, achos mae
Mae'r shed yna'n Taliaris yn tŷ Heledd. Mae'n eitha infamous nawr, achos wrth gwrs mae Los Blancos yn ei lot wedi sgwennu nhw yna hefyd, a mae Adwaith yn ei lot wedi sgwennu nhw hefyd. So, efo yna lle mae lot o'r syniadau sort of yn dod efo. Yeah, mae'n lle, like, really nice to kind of chillaxo, just kind of ysgrifennu. Mae eisiau blue plaque yna fe. Ti'n like a blue plaques? Like legendary shed. Fi'n siŵr allan ni sort mas blue plaque. A'r, beth yw, yr elderflower wine yn ni'n clywed. Oh yeah, amazing. Risotto. Dad Heledd, wastad yn neud the best risotto ever. Yeah. Love it. Allu siarad am, siwr o fod, culinary genius Tad Heledd am na ni symud ymlaen o. Eleni, wel, actually, newn ni fynd nôl cwpl o blynyddoedd, achos mae Gwyl o Green Man, wrth gwrs, yn agos iawn at galonau lot o bobl yng Nghymru. Ond yn wedig i chi, achos ydych chi chwarae yna un flwyddyn yn dod ar The Rising Stage, lle mae Green Man yn troi new and emerging bands ar y llwyfan yna. Ond wedyn, nathach chi gael eich ofyn i agor ar y llwyfan y Mountain Stage blwyddyn diwetha. Eto, chi'n siglo'ch pennau chi fel hyn. Ond, fel, sut nath hwnna ddod o gwmpas? Fel, sut dimlad oedd e jyst i chwarae yn Green Man, achos mae'n wyl arbennig iawn hefyd, yn dweud? Yeah. Well, the whole festival, I really, really concentrated. It's all kind of a big blur, achos na gyn nes I oedd fel, cael yr own fel, edrych ar y stage fel, oh my god, ni'n chwarae fan'na, like, 2 days, oh my god, ni'n chwarae fan'na, 1 day, oh my god, we're playing there 6 hours. And it's just, best day of my life so far. Yeah, oedd e'n amazing. Yeah, Efo hwnna ddyn o hoff gigs chi? Yeah, definitely. Ar ôl ni chwarae, nes I just fel aros yna fel backstage tent trwy'r dydd, yn bita fel y caws a'r beers. I think yn trio cico fi mas by the end. Sa'n symud. As fi'n cofio siarad gyda chi, just cyn I chi chwarae ar y diwrnod yna, ddech chi wedi dod I wneud, dod mewn I siarad gyda fi ar Green Man Radio, a oeddech chi'n dawelach na'r arfer. Efo nerves oedd hwnna, chi'n meddwl, fel cyn, fel... Probably. Yeah. Bit of nerves, bit of excitement. Yeah. There's just like a kind of weird feeling of fel... Like this is a huge deal. Like ti'n ffili 100% credu bod e'n mynd I digwydd. Like it doesn't feel like it's going to happen. Yeah. So it's kind of y bore yna bach yn mental. Fi'n fawr fath gath yn y chat na cyn. Lovely. Gath ni fath o power fel hug, fel, come on! Oh, I got this! A wedyn Eleni, a ddech chi groes i'r môr, a mynd I Rwsia I chwarae. Sydd yn anhygoel. Beth oedd enw'r oil yna? Lle oeddech chi chwarae yn union? Na gyn oedd chi'n gweud, oedd e'n oer iawn? Yeah, so yn fel, basically a third biggest city in Russia. Ond sneb di clywed yn beth. It's very like forgotten city, really. Mae'n gael yn Siberia. Ulan-Ude. Yeah, Ulan-Ude. Like, oedd e'n big thing bod y festival ma yn digwydd. So fel loads of fel billboard things around kind of a lled a gwynebau ni arno fe. Like, this is, you know, it was like this cool band that's coming over. It was like one of the big things. So oedd e'n mental. Actively mental. Yeah. UU Sound Festival. UU Sound, yeah. Yeah, gath ni chance I mynd ar y Trans-Siberian Express. O'n I ddim yn gwybod, nes ni cyrraedd y train fel, hang on, I think this is the Trans-Siberian Express. Oh man. Yeah, they're just... The whole... Oeddech chi chwarae mewn rhyw fath o arena, nag o'ch chi? Yeah. The hockey arena, ice hockey arena. A wedyn sex club, you know? Yeah, fel... Yeah, Club 69 or funny. Oedd e'n mor funny. Ond ie, oedd yr arena just yn mental. Be oedd y mateb pobl I glywed eich cerddoriaeth chi? Achos fi siŵr
Oedden nhw'n siŵr fod lot ohonyn nhw wedi clywed Dwi'n cerdded. credu bod lot yn mynd mlaen yn yr ardal na, so oedd pawb yn bach yn really excited, a like, oedd y egni yn amazing yn yr arena. A fi'n meddwl, like, oedd, achos, it's kind of very forgotten, it's kind of, backwards in a sense. So, o'n nhw byth really yn gweld merched ar llwyfan. So, Definitely a couple of merched lan and be like, oh my god, it's so nice to see girls on a stage, like, I love you, I've been listening to your album, it's just fel... So, oedd yn eitha big deal I gweld merched ar llwyfan fel la. So, oedd yn really, really nice bod yn kind of rhan o'r profiad na. Fi'n siŵr. Yn hanesyddol siwr o fod I lot o bobl I weld hwnna. Wel, a mae hwnna'n mynd gymaint gyda ethos chi fel band hefyd, o rhan byd ych chi'n sefyll lan. Mae'n match made in heaven, really. Mae'n anhygoel yn sylweddoli ni. So, symud ymlaen wedyn gyda y prosiectau chi wedi bod yn wneud lot o weithdau merched yn ei music, prosiect sy'n cael ei rhedeg ar y cyd rhwng Maes B a Clwb Ifor Bach. A mae'n brosiect beth arbennig yn diwe. Be chi'n meddwl o ran rhoi cyfle I ferched ifanc I drio cerddoriaeth I drio chwarae offer yna? Pam chi'n meddwl bod prosiect fel hyn yn bwysig, yn wedig yng Nghymru? Fi'n meddwl mae merched yn tueddol o fod bach yn ofn o pigo lan offer yna. Creu sŵn. Creu sŵn. Offer yna sydd ddim yn offer yna traddodiadol. A fi'n meddwl bod kind of ingrained in kind of education system. Samod Cymru o ni just in general bod merched yn chwarae piano, violin, flute. Ond maen nhw byth yn cael y chance I chwarae bass, neu guitar, neu drums, neu just fel la. So, mae just kind of a really nice chance, really, I pigo lan offer yna, bydden nhw ddim yn kind of pigo lan otherwise. So wholesome. A mae rhoi fel chi siarad am y safe space yna hefyd, mae hwnna'n bwysig iawn hefyd yn diwe bod merched gyda'r lle yna, lle maen nhw gyda cyfoedion a merched eraill yn dysgu nhw. Fi'n cael hwnna'n beth arbennig hefyd, mae chi sy'n dysgu nhw, mae menywod sydd yn... Achos mae chi'n dysgu nhw, mae Heledd Watkins o HMS. So mae dyn nhw'n menywod yma sydd ar flaen y gad o rhan rock a pop yng Nghymru yn dysgu nhw yn y sesiynau yma. Mae just... I wish oedd rhywbeth fel yna'n bodoli pam o'n i'n tyfu fyny, really. Fi'n credu dyna yw hefyd yn difa fel... Dyle rhywbeth fel un wastad I bodoli I annog mwy o ferched mewn i'r scene. Yeah, definitely. So, gyda merched yn y music te, lle mae chi wedi creu zine yn dod? Chi ar hyn o bryd yn creu zine ar gyfer y Steddfod Amgen, achos wrth gwrs yw'r Steddfod Genedlaethol ddim yn digwydd eleni. So, eglurwch bach beth sy'n tu ôl i'r zine yma? So, mae fe fel artistiaid, whether it be like illustrators, musicians, all coming together, creu like online zine. Just showcase o fel gwahanol artistiaid really o rhwng Cymru. Chi'n gweud pa artistiaid chi'n... So mae dyn ni She's Got Spies. Mae dyn ni Cassie. Pe os ni? Shaky Non. Hi'r arlunydd. Mae'n gwneud lot gyda blod y papur yn dywi, Shaky. A wedyn mae Dani Gwenda, mae hi o Cyfyrddin, mae hi'n neud mad like props, mae hi'n like video editor. Just you have to see it to you believe have to see it. it to believe it, exactly. Mae Dani ferch arall o Cyfyrddin o'r enw Llunos Emmanuel. Mae hi wedi bod yn gweithio, mae hi'n byw yn Llundain ar y foment, a mae hi mewn band o'r enw Archie. Mae'n like mad harmonies, so just really glad, excited to see beth mae hi'n dod lan o.
A beth sy'n greu, fi wastad wedi teimlo hwn amdano chi fel band, yw bod chi wastad ar unrhyw gyfle ydych chi'n cael, chi o hyd yn plygio rhywun arall. Pob cyfle chi'n cael. Fi'n meddwl yn bob un cyfweliad chi wedi wneud, fi Holly'n cofio ti'n wneud un gyda'r Guardian y dod ti. A fel, chi wastad yn cymryd y cyfle i plygio band arall. A fi'n meddwl mae hwnna'n gweud cyfrolau amdano chi fel pobl, ond hefyd bod chi'n defnyddio y platforms yma sydd da chi. Fi'n just lyfo'r theme, like, bands, like, it's just amazing. Like, why would you not plug it? Mae'r scene rhy fach i ddim helpu i gilydd a plug o pawb arall. Ie. Definitely. Mae'n cool nawr bod chi gallu creu'r zine yma, a mae chi sy'n cyrraedd i fewn creu a mae chi sydd yn bod chi'n gallu dewis pwy chi eisiau rhoi platform i. Mae hwnna'n cool. Mae'n really ffaith i gweld e. So pryd bydd hwnna'n dod allan? Mae'n dod allan yn, like, parts. So, like, the first, y rhan cyntaf, mis nesa, ydy? Mis nesa yw'r zain cynta, Is it coming up? I don't know. Ond mae'na cyfresu o dim un zine mawr o am nhw gyfresu. Fi'n meddwl, I think Holly's mistaken. I don't know. Fi'n meddwl bod zain ni yn dod mas yn August. Okay. A wedyn mae rhywun arall yn neud zine a wneud hwnna dod mas in a couple of months' time. So I'm really excited i gweld e nawr. Fi'n edrych mlaen i weld hefyd. So, mae'r cyfnod clo yma yn amlwg wedi dod a wedi rhoi holt ar gymaint o bethau, ond yn wedig i gerddorion, wedi rhoi stop ar recordio, gigio, gwerthu merch, popeth. Be oedd y plans yn ystod y cyfnod yma i chi? Be mae Covid wedi sort of stopio i chi? O'n i'n mynd i record o'r album, nag o'n i? Na'r main thing. Be dros yr haf? Just festivals a yr album are the main thing, really. O'n i'n really moyn kind of mynd nôl i'r studio a recordo. Mae'n teimlo fel ages ys ni recordo'r album cynta. So o'n i'n really excited i kind of mynd mewn a recordo'r ail album. But it'll have to wait. A mae dych chi'r cyneuon yn barod te, os e? Siw bod chi'n fel, come on. I know. Fi'n credu, like, there are lot o cyneuon, but nhw ddim yn, like, they won't be finished nes bod ni'n mynd i'r studio a kind of chwarae gwmpas dy fe. So, it's kind of frustrating bod ni ddim yn gallu just kind of mynd a wneud e. I suppose mae'r amser yma hefyd yn amser i sort of edrych dros y gwaith, neu'n siŵr bod chi'n hapus gyda fe cyn mynd mewn, achos fel o'ch chi'n gweud, mae'n mynd mewn i studio yn fryd yn diwedd, fel time is money. Recordio. Ble oeddech chi'n planio recordio'r album yma? Fi'n meddwl, Giant Wafer and Powys, fi'n meddwl. Oedd e just yn really dda trwy fatha. Stim distractions, stim like signal and stuff, so there's no distractions. Handy. Get it done. Get it done. Wel, mae hwnna'n really gyffroes. I mean, fi'n really edrych mlaen. Hyn o'r fwy excited i fy mewn i'r record yma. Os da chi unrhyw beth arall ar y gweill, chi'n edrych mlaen at? O'n i'n mynd i'r... I don't know. Oeddech chi'n cael... Drop the rules out. Drop the rules for it. Newn ni ddim sôn am hwnna, newn ni just cut o bit yna ma. Cut that bit out. So, os unrhyw beth arall chi'n excited i wneud, neu just recordio'r album yw'r... Okay, recordo'r album yw'r main priority, a mae dyn ni fel gigs a stuff, gobeithio allan ni chwarae yn dod lan, fingers crossed. Ond mae'r festival a stuff wedi cael ei rearrangeo am blwyddyn nesaf, so bydd yn kind of really nice i dechrau gig o'r festivals a stuff blwyddyn nesaf to. A ni wedi bod yn gweithio hefyd â Griff o Libertino a John a wneud like covers album da artistiaid arall o like Cymru a pethau. O'n i wedi wneud un o'r Velvet Underground, like just
all-covered album, basically, a ni'n neud un arall soon, so, Mae'n gyffroes. Yeah. Mae cover album Melyn, mae mor striking yn dywe. Pwy nath y gwaith celf am hwnna? Fi. Wen, ti yma? Yeah. Pam o'n i ddim yn gwybod hwnna? Ond mae'n mor... I don't know. Yeah, no, fi oedd e, wedyn nath H. Hawkline wedyn neud The insides. the inside o'r vinyl stuff, so fe nath neud Layout. the layout, a wedyn nes i'r cover. O, gwen. Gwel! So, be sy'n nesaf i chi then o rhan, be hoffech chi wneud nesaf fel band? Achos trwy siarad â chi, mae kind of yn sôn o fel, chi'n amod yn gweithio'n really galed, a bys chi ddim wedi cyrraedd ble ydych chi nawr, heb y gwaith really caled yna, tu ôl chi ar drive yna. Mae sôn o hefyd falle bod pethau hefyd kind of digwydd a bod chi dal i fod yn surprised bod y pethau anhygoel yma'n digwydd i chi. So beth yw'r sort of like a dream i chi o ran fel beth hoffech chi really wneud nesaf? T'mo, os byddwn ni allu neud kind of full time, make a living out of it, that is the dream. Yeah. Achos t'mo, mae'n more expensive bod mewn band. Mae'r arian i wneud, it goes straight out to other things. So bydde fe'n really nice kind of cymryd wage o fe, ond like, hwnna mor anodd nawr. You know, sa'n bod os bydd hwnna'n possible yn the near future. Ond na'r dream, really, neud na. Just eisiau gael yr ail album mas, a wedyn mynd ar taith. Yeah. Actually, that's what I Chi'n want to do. gweithio teithio fe ydych chi? Yeah. Yeah, Hopefully. Ble bysach chi'n mynd fel your dream taith? Oh, I don't know. Ooh, Good question. Byddai'n cool mynd ar fel European tour. Yeah. Fel wneud, like Madrid, Amsterdam, kind of vibe. Berlin. Yeah, Berlin. that's cool. It's not nice, it's that. Ie, achos nad chi chwarae yn Yes Manchester yn do. Mae'n ystafell pink nad chi chwarae? Chwarae'r ddau ystafell. Ni wedi chwarae yn ystafell pink da pryd ni ar taith da Gwenno, a wedyn ni wedi chwarae yn yr ystafell arall pan o'n ni wedi gwneud y taith da Mell da Papur Wal. Yeah, class venue. Yes, so Yeah. it's cool venue. Wel, gobeithio ar ôl y cyfnod yma, unwaith mae'r album wedi recordio, mae yna pethau eitha exciting ar y gweill i chi fel band. A please cariwch mlaen i'r gweithdau Merched Music hefyd, achos... Always. Always. And forever. Diolch yn fawr iawn i'r tair ohonoch chi'n gymryd yr amser i gael chat yn beddi. Fi rili wedi mwynhau siarad â chi, a yn rili edrych mlaen at y zine yma sydd yn allan y mis Awst, ac yn edrych mlaen hynny'n fwy am album Prif 2. Diolch yn fawr. Diolch. Ta-ra. Ta.